Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Mari mulihi kita ngorati kerna bahan PJJ-nta i bas minggu enda, tanggal 16 seh 22 Agustus 2026. Si menjadi bahan ogenta ibuat i bas Kitab Keluaren pasal 6 ayat 2 seh ayat 13. Janah tema si seh man banta emkap Dibata kap pembebas. Kekelengen Tuhan, i bas bulan kemerdekaan enda, si menjadi renungen man banta, emkap, apakah kita benar-benar sudah merdeka? Apakah kita sudah merasakan kemerdekaan yang sejati? Atau jangan-jangan kita masih dijajah oleh bangsa kita sendiri? Erkiteken melala si idah, enggo pe kita merdeka, tetapi kita langa tuhu-tuhu bebas. Maka penungkunen enda tergantung setiap kita, bagaimana cara kita merenungkan, memaknai kemerdekaan Indonesia. Kekelengen Tuhan, adi siukur-ukuri, kemerdekaan Indonesia enda terjadi luar biasa arah para pejuang kita. Labo mungkin ngasup Indonesia membebaskan diri adi la kin campur tangan Tuhan. Adi sibayangken jauh, ya, jauh kemampuan bangsa orang lain daripada kita. Adi siinget, ninita nai hanya memakai bambu runcing nge ia. Hanya memakai bambu runcing untuk melawan penjajah. Enda sada hal yang mustahil. Maka aku pe tek enda banci terjadi, kemerdekaan enda banci terjadi erkiteken Tuhan nampatisa. Labo kita memungkiri itu perjuangan pahlawan, ya. Tapi adi sibandingken para pahlawanta ras penjajah dengan senjata yang jauh sangat-sangat berbeda, kuakap, ya, itu pasti campur tangan Tuhan maka banci kita menang. Adi siidah, kurang lebih 350 tahun Indonesia dijajah oleh bangsa asing, enda pe ibegiken Dibata nge perdekuhna. Erkiteken ibegiken Dibata nge perdekuhna, maka mekuah ate Dibata. Indonesia enggo merdeka secara konstitusi, tapi perlu sisadari maka ada satu kemerdekaan yang lebih besar daripada kemerdekaan Indonesia, yaitu kemerdekaan rohani, ya. Arah renungen wari enda, banci kari siidah pembebasan bangsa Israel ras pembebasen si ibereken Anak Dibata erkelangken Jesus Kristus man kita anak-anakNa, pembebasen arah dosa-dosata nari. Kekelengen Tuhan, i bas bahan renungenta wari enda ibuat ndai i bas Kitab Keluaren. Kitab Keluaren enda menceritaken pembebasen bangsa Israel arah perbudaken i Mesir nari. Bangsa Israel kurang lebih 400 tahun ijajah i bas Mesir. Maka i bas ayat 2 Dibata ngerana, ya, man Musa, nina, "Aku kap Tuhan." Perlu sieteh, ya, i bas Pustaka Si Badia, bage pe i bas bahasa Indonesia, adi katana i je lit kata Tuhan dengan huruf besar kerina, maka enda berarti Dibata bahasa Ibrani Jahweh, ntah pe YHWH. Adi hurufna besar kerina Tuhan, ertina Jahweh. Adi lit ka kari huruf T-na ngenca kari si besar, enda bahasa Ibranina Adonai, ya. Jadi, kata Tuhan i jenda emkap Jahweh, si ertina Allah yang Maha Kuasa. Ayat 3 i jenda nina, "Aku enggo cidahken bana. Aku enggo cidahken bana man Abraham, man Isak, ras man Jakup, maka Aku me Dibata si erkuasa, tapi Kupetandaken diriKu man bana alu gelarKu si badia, Tuhan." Jadi, waktu i bas jaman Abraham, Tuhan mpetandaken diriNa emkap Adonai, tetapi i bas waktu jaman Musa enda, Tuhan petandaken diriNa man Musa, emkap Jahweh, Tuhan, emkap Dibata si erkuasa. I bas Perjanjian Baru, Dibata mpetandaken diriNa arah Jesus Kristus. E maka nina Jesus Kristus i bas Johanes 14 ayat 9, "Ise si ngidah Aku, ia enggo ngidah Bapa." Berarti Ia kap Dibata e bage. Ayat 4, "Kubahan pe sada padan ras ia i ja Kupadanken mereken taneh Kanaan man bana." Ertina, Dibata nginget bangsa Israel, lit sebabna. Labo la lit sebabna. Kai sebabna? Sebabna inget Tuhan maka Ia pernah erjanji man ninina mbarenda, emkap Abraham, Isak, ras Jakup. Kai padan Tuhan man bana? Si pertama, ijadikenNa keturunenna jadi keturunen si mbelin, si galang. Si kedua, iberekenNa taneh Kanaan jadi sikerajangenna. Janah si ketelu, ipasu-pasuNa kerina bangsa arah kesusurenna. E maka inget Tuhan janjiNa enda, enda dasarna Tuhan membebasken bangsa Israel arah Mesir nari. IlanjutkenNa ka ayat 5, "Gundari enggo Kubegi pernderkuh kalak Israel si enggo iperbudak kalak Mesir, janah enggo Kuinget padanKu mbarenda." Ertina, Dibata labo cuek nandangi perderkuh anak-anakNa. Dibata labo itutupNa matana ntah pe buang muka nandangi kesusahen anak-anakNa. Tetapi iperdiatekenNa kerina kesusahenta. E maka arah si enda banci sibuat maknana, Allah kita adalah Allah yang mendengar. Ya. Adi kam ngalaken kesusahen i bas paksa enda, Tuhan labo sinik saja, tetapi Tuhan mendengar. Ya. Bage ka pe i bas negerinta enda, tek aku Tuhan ibegikenNa pernderkuhta. Memang kita enggo merdeka secara konstitusional, tetapi apakah kita sudah benar-benar bebas? Adi si nonton i bas berita, banci siidah la erngadi-ngadi kita ndatken berita kerna korupsi. Pejabat ngelakoken korupsi. Sen ise kin si ikorupsiken ah ndai? Tentu sen kita, masyarakat. Sebab i bas negaranta enda 80% uang negara itu dari uang pajak masyarakat. Coba nendu i bas negaranta enda, ku ja pe kita lawes, kai pe lit pajakna. Lit pajak bangunen, lit pajak kendaraan, man kita i restoran lit pajakna, man kita i mall lit pajakna, ku jalan tol pe kita lit pajakna. Ence siidah ka berita rusur kerna pejabat korupsi, ya, pebayak dirina. Enda me erbanca miris pusuhta. Mbarenda waktu Presiden Prabowo kampanye nina adi lit idatna pejabat si korupsi, "Saya akan mengejar sampai ke Antartika," nina. Tapi kenyataanna i bas paksa enda banci siidah kai, ya. Lenga ka masalah intoleran agama i bas negaranta enda. Nina sila pertama emkap ketuhanan yang Maha Esa, ya. Tetapi banci siidah agama mayoritas sering sekali menindas agama yang minoritas. Bahkan setiap bulan banci siidah berita kerna intoleran, i ja gereja-gereja digusur, sangana kalak beribadah, sangana kalak ertoto, ence i je ka igusurna. Si lucuna, jawaban masyarakat nina, "Kami resah karena mereka beribadah tidak mempunyai izin," nina. Mereka tidak resah dengan adanya tempat prostitusi, mereka tidak resah dengan tempat-tempat perjudian, mereka tidak resah dengan adanya judi dan narkoba, tetapi mereka resah dengan adanya orang beribadah di satu bangunan. Me situhuna primitif denga pemikirenta enda. Indonesia enggo merdeka 81 tahun, enggo seitun e. Seharusnya kita harus terbebas dari isu-isu yang seperti itu. Tapi kekelengen Tuhan, ingatlah maka Tuhan mendengarkan, ibegiken Tuhan pernderkuhta. tetaplah ertoto man Tuhan. Segelah Tuhan mengubahken bangsa ras negaranta enda. Selanjutna ayat 6 ras ayat 7, i je janji pembebasan Tuhan man bangsa Israel. Nina i jenda, "Kuselamatken ateku kam, kubebasken ateku kam, kujadiken ateku kam jadi bangsaku," ras seterusna. Jadi, "Kujadiken kam jadi bangsaku," endam situhuna inti arah cerita pembebasan endam. Tuhan membebasken bangsa Israel labo segelah bebas-bebas saja. Ibebasken Tuhan bangsa Israel, segelah bangsa Israel enda menjadi bangsa Tuhan, segelah jadi sikerajangen Tuhan, endam intina. Jadi, i bas temanta wari endam, Tuhan pembebas, seri bagi Tuhan enggo membebasken bangsa Israel, bage ka pe Tuhan enggo membebasken kita, anak-anakNa, arah perbudaken dosa nari. Jadi, adi nai kita emkap diperbudak oleh dosa, gundari Tuhan enggo membebasken kita, gundari kita enggo jadi sikerajangen Tuhan, maka gundari tuanta lanai dosa, tetapi tuanta emkap Yesus Kristus. Tuhan pembebas, maka tuanta gundari emkap Yesus Kristus. Endam si menjadi pesan si seh man banta i bas wari enda, Dibata si masu-masu kita kerina. Selamat melayani. Bujur.